Tom. Naende kama ndo wako ligere ibara ringa kwa chakira kolekana. Goma ko ligende gios bako bekira. Lakini wewe ndio igenda temba teriga. Na intubuna banyina. I have been a leader ya gusiga na chori ukabere. Bakungu wangu watori bantu bakoro libaba said. Lakini mukanga maskani. Pomwanira maskani tigamba tabi bomaene. Abante karabe ko rangu montonara mokomu somewhere. Kero montonara ko liya abe kere kende kios. Lakini tatemba sorore iga. Siasa nyarara na yoko na kuramara. Siasa nyarara na yoko kagera kagera binto binde. Nintu tigata kore siasa bana yoko na kore mante meramo. Bari bari kweto kore siasa nyarara tigaba ta abanye kukwa na kende kios. Wanyene kibata manyeti ako na kubeke ronde bwes. Intema tunoche na ende bako kwa yoma na linda abaye timboge keroke bogabana. Nyamira no mokungu around yegocha. Igona abaso ya bantu baminto. Injemondo tayo ngo obstruct. Korwa soko liye keroke ayatagete. Na nje kiana linda etionda akor obstruction. Kyo monta endera ni yaye na ende kyo monta siko montonde. Na ende bantu batiko kora misinterpretation ya masikani na aba kusito chamo togwane tokore miremamo tosukumutu. Ya sabe simi timbo atia mange. Ona mukungu macho yote Jerusalem mani na ende ko basabira manya na ende oyendra to hali ko ikato bali. Ringene limana ro kwana ne liya bagambi bakwanirega. Amaene e community okina. Ne community ya the same. Osekoleria my mother na chete class. Emiaka ya renge mekuru. Tiango tiane ntia chete class tikasoma bakatika liko. Most of them. Ekero bagambi bakukwana ga ngabana mbara ba tigiriti school bare siko ki drop out naenda kulikia entera kubwate sigwa. Erinde abana basome. Inte promotion ikera inte no mwalimu ngona agwe mwalimu ali sina yo some secondary ngamanya kwa bobo ubugambio ikonta eteko basorra abantu baminto ano siase mure onye mokorra mwana onde bwesi otagete go drop out muna bana bali kwa university abande mbaro bakatwa iruchi case they don't want baba etiko benda school bali batiete batoile information igoba yete bakanyora tayari government ya baka ni litibese murabaso time igoba targete amasomo igokire isikota lito go drop kamurante motebie asoke agende school na ndityo katura agendere kukini chi community cheito chitibe kichitire all tibets in Kenya ngonyora bali tibese chikoro kwa capitation money ngonyora bali tibese chikoro kwa help igomwana tayo ogota gotamera wigwete efisi ekoruwa se tibet is only 4,000 shillings only 4,000 na ile yo 4,000 ngogwale pasari na wale ngore pati amabere ira ego pasari yo mochumba na bera tokija karenta kana balingo support na nchira bonko support. So what do I want to say? Tuko taria abantu banu. Tuko taria. Esukuru bana ya baire na isiko bwalifikale. Litwali kwetana abayibuli bali bayitubali giti fees toko seli kukwataka wakora chikwikira ndi kwagena na ndi kwatana ne class. Abana ba minto bali muri isiko abana bayito. We want to ask you kamuranje tako irania Kenya nyuma bol especially say to ga kitu tumasaba abantu bayito babanye kandi ko babasomu sana naye kaboyo mobo bakobene school osome ebintu bona ga biro bikuganyete omugambi nanje nabeire kirori I will fight with you moko nyoro muntu naro lesiko tomori bana tokobeka abantu batake ko bali mahweta elina bana nyarara neyo kona kuramara siasa nyarara neyo kokagera kagere bintu binde nintu tigata kore siasa bana neyo kona abantu meramo bali bali kweto kore siasa nyarara tigabata abanye kukwana kende kios nonyene kibata manyeti akona kubeke ronde bwes intama tunoche na ende bako kwa yo na linda boye timboge
sana nyamira no mukungu around yegocha igona abasoya abantu baminto inje mondo tayo ngo obstruct orwa sokol yegero kia yatagete nanje kiana tinda etionda akor obstruction kio monta endera ni yaye na ndikio monta siko montonde na nda abantu batiko kora misinterpretation ya masikani na bakusito chamo togwane tokore miremamo tosukumutu ya sabe simi timbo atia mange ole mukungu mwacho yote Jerusalem mani na ndo ko basabira manya na ndo yendra to hali ko bali haroko ya mana sana. Asante, Mungu awabariki. Mtuweza proteti lakini yaleko nacha anti yane komande ngori yane ya tunaleko teba my mother mbanja ine sana naba muraba mwabo na inde na intuna torogeti n'abantu bagwanchana yagerekero na sogete gocha my mother omuchie ogichana asina tangete kumanya nigaho nyarero esaba iri baito na ine ndate ko batebi bumaene abantu bomuchio nyarero n'abantu bomuchio kimayiga inna abantu bogokumia ekiagera aya nasomete kurwase mother in law nigaya rusetiga na ina mangana nkororo bumaene aya agendererete n'ubungaini boro paka inchego chakobo mugambi na sengencho yobuya bomuchio nyarero ekyaro musibati oterena ngo ryore chikura abairi bomusacho oikalita abana baramukwanira buya bamuboni nganore n'ubumaene mwakiota gatuko monginaaya na siasa lakini manya barabundu babarenga abaya bakaboni ngekero musibati ingo bwantire kosokari tigato musabire tigato mama waita. So I want to say inte kobo mugambi nande kobo mugambi tintunda ibere na nyori no gosirwa konene kurwa senke kurwa sabairi bane kurwa sikase ni chiane chigotoka raiga asemochen. Kwa hivyo nataka niseme poleni sana, especially my aunt Ruth. I know mna mwanchaine ni anko yane ni bate mnanchita abana bao. Mungu ambaye anafariji watu wake aendelee kufariji umuchi na wale baachire my mother ina na asireta lakini leo nabongora moto bwatete bijana ndi mama yetemne ituna abayigu bayina leo ngwana ncherenga lakini nje no mugambi mmonjorete